Хуларинчен пӗрре те кая мар. Вӑрнар районӗнче тӗп юсав хыҫҫӑн «Химик» стадион ӗҫлесе кайрӗ. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе муниципалитетра пулнӑ май спорт лапамӗпе те паллашрӗ. Спортсменсен ӑсталӑхне ӳстерме халӗ майӗ те ытларах. 700 тӑваткал метрпа танлашакан ҫуртра хывӑнса тӑхӑнмалли, медицина, судьясен, допингран тӗрӗслемелли пӳлӗмсем вырнаҫнӑ. Стадионта та хушма лапамсем йӗркеленӗ. Курма килекенсемпе хавхалантаракансене ларма халӗ вырӑн ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗлӗхсемпе спортсменсем те кӑмӑллӑ. Эпӗ кунта иккӗмӗш ҫул выляп. Мана кунта питӗ килӗшет. Халӗ эпир усиленно хатӗрленетпӗр ФНЛ-2 патне. Эрнере пирӗн 5-6 тренировок пырать. Питӗ вӑйлӑ хатӗрленетпӗр. Ҫӗнӗ раздевалкӑсем веҫех килӗшет. Ну, веҫех савӑнтарать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышӗ ӳстӗр тесе республика ертӳлӗхӗ ӗҫне те чылай тӑвать. Кунти спорт уйӗ паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑрать. Спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне хӗлӗн-ҫӑвӗн туптама пултарӗҫ. Паянхи кун футбол команди «Химик Август» ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе лицензи илчӗ. Халӗ ӗнтӗ кӗтетпӗр тепӗр эрнере Раҫҫей футбол союзӗнчен эксперта. Шанатпӑр, ҫак тӗлпулу, ҫак экспертпа пирӗн ӑнӑҫлӑ пулать. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир ӗнтӗ кӗтетпӗр пирӗн стадионта сертификаци илме. Вара эпир ӗнтӗ кӑҫал пирӗн ертӳҫӗсем йышӑннипе 1 июльтен Раҫҫей чемпионатӗнче иккӗмӗш лигӑра, халӗ ФНЛ теҫҫӗ ӑна, ҫав лигӑра выляма ӗнтӗ тӳр килчӗ пуль тесе, тӳр килет пуль тесе шутлатпӑр. Халӗ Вӑрнар каччисем ҫӗршыв шайне тухма хатӗрленеҫҫӗ. «Химик Август» спорт ушкӑнӗ пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултарасси пӗрре те иккӗлентермест. Тен, вӗсем тӗнче шайӗнче чапа тухса республика ят-сумне ҫӳле ҫӗклӗҫ. Вӑрнар районӗнчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Ирина Лампасова, Георгий Кривошеин.